Bien, merci bras d'or, oui, bout deit amañ de Chilev de Yann Baul. Ya. Yann gomzoù dom ar ur beurzil en Algérie, ur beurzil en deus bivet. Bivet en deus un dresañ ya, yañ, miam, e-pad e yaouankiz. Yann lârout deomp un dra-se, ganti komzev, ganti anaouediger ha me gred àr leur ur pennad-komz-mañ, ni a sellout ur Brezil-se get un lagad dishañval. Ganti eo mañ Yann Baol ha mersi bras deoc'h. Trugarez deoc'h er mikro. Chen krog ya de lenn un dra bennak 'm eus skrivet a-mousa. Tre zo pasi ma fenn etre buan-me. Ha 'm eus anvet ma yaouankiz pusunet. Inch'Allah. Inch'Allah 'ven ret advienne que pourra. De chet bronneg eo hein. Met ur vuhez 'faot din komz anezhi en deus kroget a Rugers pell pell ken. Ur miz ken welet d'ur survej e yemp an amzer-se ni eo da Jemgam, da baseñ treidi. Añzen e kredan, intrañ etre Montrelez ha Plouared emañ doe kroget ur Brezil a vedemi. Setu. Yann a ret ober Ar red Jengam e koste Plouared e vonet un trede un train ne boe arrestet. Bon. Kerintren ni gomze etrezomp sur-holl, e vemp klaset oamp quasiment. Ar rar ne boe deja quasiment rar, ne boe breuder hag oe e Vreuzilad en Aljeria. Avel lod hag ur familh dev vro èl-demi par exemple. Ne oemp ket nemet treiñ er familh evel ket muioc'h. Mes ha sevenañ penn an homme deus bet en deus bet ur chuch de nia d'arrech de treiñ. Bon. Setu pouezet ar beton ar un tren. Alarm. Rendu d'Oriant hag un tren qui Alors, une eur leur um krapet d'indrever, a parti un tren, hag ar achetet indro. Ha dar la moussa. Mais pour m'arriver Jeb Gam, iwe Ne ouian ket penaos lâret e brezhoneg, met lâret e galleg. Ran dit gompredoù. Oui, comité d'accueil. Pene bras get tokev plat ur yon kordenn en ur familh werze quoi. Ha si wel kemeret ur papiriev. Ha ne, bon, e paotr treiñ din, je vois netra. Lakaat a kochdi. Mais ar leur n'eus peet, ha n'eus peet chir. Bon, mais ne vern. Ne voe lâret ur sujet. Alors setu, krog am eus dre Trevsan, ar ren Gam e kochdi Ploaret, e vonet un treidi, un train diboe ar Reusteut. An aout ret rer mat un deuzonet. Añval d'ur ur per un doe bivet me en wedet. Netra ne tarle ase kavout digarez, hervez al lezenn e oa un dra dle. Mab-den n'en deus ket gwraet evit brezelat, mes kentoc'h evit bevañ a-boplad. Netra gwell evit distruj an dud a rummad, evit ur brezel pep kant pep kart korvlead. Er gadorioù bredek, ur veleion batere a vez goulenn gwaranterer get Doue. Kemm Bouddha o ma bro brec'h karet A-benn da 'm eus peuret nijoù peurpet. D'ur brezel e oan bet kaset ha neoazh d'ur belier n'em eus ket tennet. Ha netra n'eo bet goulennet hag a-enep d'ur soñjeù e oa ret monet. Hini anezho ne ouie petra oa er brezel. Mes buan e oamp kouezhet izel. Ha dud yaouank e oamp bet kemeret, el loened e oamp bet meutet. Netra ne tarzhe d'ur penn ker d'un toull e a-benn. Ha ken founañ barnet, ken founañ punijennet. Dre begad reer e ta an aotreioù a vez gober pompeù dindan an terrenoù. Ur Gall deus o reset en ur vro diamen. Hini ne oar perak un hir vo o tremen. Euskarad, Breizhad ha Korsed, ne vern a berzh bro. Atav eo aboueseet. Pep unan 'zigas gantañ e relijion hag en o mesk tud a vokasion. An dud a vicher zo tud digalon, mat int da vestr ar bugulion. Redek a ran perpet àr leur un inour, muioc'h ma pe c'houlenn ur soudard sekour. Ur brezel ramamañ e Bro-Aljeri, hep talbenn ebet, n'eus hañval da ranniñ. Tcherret a raimp mut èl ur pesk, aveit aze ne pozimp guejenn en o mesk. Tcherret a ran d'un deiz èl ur siboesour ha da noz chouket àr ur roc'h e oan gedour, e oan gedour. Redek àr leur ur fellagaed e-dan ur gwrez oamp aval d'hor loened. Ne oa nemet un nuizh, ur warle ur rochedeù. Lies a wech e kouskemp àr un doare. Amañ get ur sehed e Rouen. E Breizh un deur rit hag ur fetan. Un deur zo ivez get amer ur aer, kêr ur bouilhardev gwer perver. Brezel ur beurizion doc'h an dud a-feson. Brezel ur henvroiz doc'h ur Roland. Da Bormour Alger e kasemp ur orvev marv. Ur beleg hag un imam evit gober ul labour garv. Benniget ur orvev echejet, ur minalev dirak-se. Setu ur briz da baeañ enep d'ur frañsiz evit un dane. Kimiad Beber, kimiad Loeiz, Vae ha Zerza, kimiad deoc'h. Mes n'ho peus goulennet netra. Kaset oamp da vrezelañ d'hor gêr tud. Ne veilhevan na douar, na ti, na klud. E-pad mard eo e vestr ur patev du e tier o fellagañ un añsañ a bep tu. Ur mouezh gant o fasev tuet, bas o amzer dirak o mestañ kuitaet. E-pad mard eo ur gwazed e teu er Djebel hag ur spierñ a ran a-ziabell. Er mestrariev ne gavemp na boued na tamm, nemet ed e charnelloù hanter-leun d'al liesañ. Ur revr vras oa entanet noz-ha-deiz. N'hor boa netra da oantaat doc'hte. Ha c'hwi, ma breudeur, o vechet ho alonad diskarget. Digarez, aze e komzan ag an dud eus o marv etre Torgon ha Devedjen vloaz. Tud hag en doe gwraet ar brezel en Aljeri. Ha c'hwi, ma breudeur, o vechet ho kalonad diskarget, ha marv oc'h en dizarempred, alies a vec'h kousiet. Ha p'eo un taol un dramm seul eo ma c'halon. Eñ lâret din ma foenioù koustiañs. N'en deus ket lorus anezhañ. Ma'm breudeur, gouarnet ho peus ouzh Sam Kalon. Ne gave ket ur parlandev ha marv oar gantañ. Disprizet int o familhoù hag int o erentaj. Un nesañ tra oa marse em daol d'un evaj. Ha bremañ ma oar en tu arall ag ur bez. Lies e vo komzet a enor marse gant truez. Aveit lod e oa un inour servij Bro-Gall, mes aveidoc'h n'ho peus gwelet nemet un tu fall. Àr-lerc'h pep brezel ur rummad soudarded 'neus anavet hag a zo bet dizanavet ha dre ouenn-sorted dilezet. Amen. Setu Pierre Bouet de Lorette a-ziàr an dud zo ma reas klasev anezhi, ur rummad tud anezhi, hag a zo marv anv de Chimojupet, Falluy Lewen ha Nitrogen. Kêr. Etre un diforc'h etre anezhi e partei d'Aljeria ha Dunet d'Indrou e oe tu tamet e mem buhez. Ur roñsed oe skaret da arruet trakteur e-lec'h ma oe pep poar bemp den a vez labourat pe pep poar bemp gwaz ne oe mui na vevennañ. Ur vizer vras. Setu. Bon. Istuer, tamat just istuer avec krog. Istuer, enfin penaos 'ma degouezhet avec Amy, Brazil en Algérie. Avec Amy, mais avec Diketañ a Galamgouiañ n'andekañ poar hanter. Di gwel Samen aveit ur Gelted ha gwel an Olsen eit ur gristenion. Bandennadev tud gwiv, rever pennoù-bras a Vro-Gall, e Bro-Aljeria, o deus fiet intañeñ o bro hag em sevel a-enep d'hor un dianvezerion. Ne gomze ket o yer ha n'en doe ket ur memes stumm eite da vevañ. Ur rummad tud ni, ur rummad tud anezhi, oa e tennet er-maez hag un eilvet brezel bed. Klevet a raemp war dasson ur botev tachet ha ni spurmante dija darev ur babouchev. N'en deus netra gwar ebet aveit pobladev gwasket hep gellout lâret gwech. Hag umvil flastret eo dibenn o frankiz. Bro-Gall n'en deus james vennet reiñ e anv d'ar brezel-se. Hag oe noar, brezel un dane, anveet dre blas un argant. Er vro-se lod ag an dud trivadennerion n'o doe maer ebet d'o largante ha pepad en amzer-se an dud ag ur vro greve get un naon. Retis oa ar perzh zo degouezhet aveit ober un ingal hag ur rampouezh buhez etre ur fellaga hag ur patev du. Peurpet er mien em gave doc'htu un uz. Ret oa d'an dud ag ur vro pe un taosev àr devet ha miem ar yer. Atav a vez pitaotat er miem lodenn tud. A-c'houde gwerzoù ur forn em worre. Er blez naontek-kañ Pied-Madevegen, e bro Kasentina, Constantine mar karet, fuzuilh a reer soudarded Bro-Gall en doe gwraet milierioù a dud lazhet, Arabed sur-walc'h. Netra ne tal ober evel-se evit degas dispriz ha kas etre daou boblad hag emgaret. Meurat an Arabed hag ur Gallowed hag en ouzioc'h karg a bobl all e veve en emglev-se en emglev diskonfort-se a-c'houde trevadenner ur blez triwec'h kant Nag a dud lazhet dija en amzer-se, a-dro bleiev Nandekañ. Ur patev du a vistre àr ur vro. An dud-se oa dezhe un tammad a bep bro. E penn komañs an trevadenner en em gavent àr un dro d'ur milion. Mestr oa aes dezhe. Int a veilhe ivez ar gellañ postev, e penn ar vro. O zud oa ganet en o raok. Un dornad anezhe a rene ar vro, e teurel talvoudusañ postev. Ur gwaskerell, ur melestrerer hag ivez rar un tachennel vras. Tier-kêr bras evit an Europeaned ha mestreriezh dister evit ar fellagaed. Ur yezh get ur fallañ douar hag ur vrasañ karantez. Ar fallañ tra zo d'ober d'ar pobloù vihan zo o zroiñ hag o yer. Setu perak e Bro-Aljeria èl e karg a vroioù arall ne oa nemet galleg er skolaj, èl un deskadurer. Un tad-ev hag ur mamm-ev ne gomprenet ket o bugale. Kêr Paris-Miem e veze disket dezhe karantez bro, mes pas kanioù bro. Bon, setu un tamm dre vras hein. An wale oant akustumet d'ober predegeù hein. Yet mat oc'h. N'en-dekañ piv ma devedjen, n'en-dekañ poar hanteran, ne oa nemet mañvle ma oa achu ar Brezel-bed, an eilvet Brezel-bed. Ur brizonerion devezhañ eus doare wir gir e kerdañ àr-dro d'ur blez aer ha devedjen. E oa tost-ditra. Àr-lerc'h e oa bet brezel en en Indochine, met ne oa gwraet nemet an dud a Vechir. Ha degouezhet en Aljeria. Tost-ditra. Alors, ne duite, ya un dra all, Yann de Lorraine, etre ma nevrour ha me, n'eus gwraet etre pevar-ugent ha dek miz ha pevar-ugent d'arme gall, setu. Paeet er santim warn-ugent bemdez. A betum. Mais elle m'a chiqué ennemi, Witchet. Et armée France, Witchet de vous betum chic. Bon. Bezout bet un dud galvet Ha bez zo bet an dud adgalvet oa anvet rappelé. Yen doe gwraet ne ouian ket petra amzer, ha ouneren en-dro, galv e oan en-dro a vez ounnet d'an Aljeria. A vez ur pe nav miz. Hag du-se Un doue e-pad an amzer ma oant aet d'ar gêr, o doe oa dimiet, he doe bugale, he doe bon. Ha e oa lekel rar an traoù-se ar rouleur a vez goulennet en-dro da Vrezilat. Spontus. Bon, ur Brazil, en Aljeria, deus padet a boar hanteran betek devet tri-ugent. Alors, riketañ Bartelier, ma peurt dir ne kouañ deus kroget en Aljeria get ar Brazil. Yen Bartelier d'un arme dir Blearn-ugent. Pi tost. Tost ditra. Ha 'm eus mui parteiet naontek vloaz hanter. Pas tre eo o chom met pell a zo un den war. Bon. Hag ya. Un evrour a zo bet dezhañ e-pad ur miz ar sam. Revez lezenn oa ket dre. Buan Pierre lezenn oa en amzer-se, elle oe. Alors, ar leur un taol ma ne voe gwraet ni e welet da James Gam aze. Emañ un di arru am labour, ma mamm zo en arbenn hag lâr tiens bezo lehier aveit Alors, lehier a façon ker gwraeg ur gouloù zo gwraeg paper kriv. Ha ça bezo e tu kleiz zo ur banniel triliwek. Bon. A-benn ça me ouie déjà petra oa emañ hini folle. Ah, monsieur de Jouret, sur wel, ha ma Julet, e oa ret dezhi welet de vro Korsika. Emañ me che. Ti a rech kalever pu menden ti an amzer-se ta bet lâret kas me de vro Korsika. Pi pi me di ket an den, e oun Am je oa d'an feral. Me ouie ket oa un enezenn oe. Me ouie ivez oe anvet un enezenn a vravite evit lâret e-barzh tu refallen trev dezhañ. Mes da gement hag en doe gwraet Chervech puis gwraet Brazil Algérie ha pe gomzent dezhi en de régiment tirailleur spontus petra eo gwraet un tirailleur Me ouie tamatch Ha che bon Henri un Didelé a oan partiet hein met un devezh am bredir e voe arri ur gir en doe gwraet devezh ha 30 arme. Un ekoañ a voe gwraet quasiment poar ha 30. Oui, voyage avat hein. Bon, a-benn ekoañ ma zad oa gwraet ur valiz gouet. Met en faison hein. Me aurait bet prestet avedenn keñver penaos je nemet lakaat bolev diaber hag emañ an traoù. Ha che ha p'oe arrivet di dele, ben kroget kemeret un train e en Alre. Spontus 'voe peurvuiañ min train kwa. Boe tud ben e voe un train-se e voe anvet Tchimpir Lyon. Keramousa t'as poe prerir an ugent à peu près a-barh, t'as poe amzer de de voler tranquille. A-barh ne oe nemet tud gwisket e deuliad an arme, peotramant rural èl-deun, oe chouar gwisket. Setu. Aboe tu vev, aboe tu divleujal, tu dichalpal, tu spontus. Spontus. Oe oa ma mousa betek Lyon. Arriv aze e oe stanket ur gazeg, un eilvet gazeg d'ur un train. Perak ur gazeg emañ ul lokomotiv quoi. Ker un train doe hiret hirrait hag un hanter d'ur bihanañ. Ha setu neuze arriv Marseille. Aze 'boe ur stuenañ kamionet d'ur gortoz. A vez gwelet de kamp Santez Marta. A vez ur all zo anvet un DIM, a vez ret da chuch. Ha cher 'meus kavet enfin itcheret a vez gwelet betek ur glud. Boevenañ dusket e deliañ soudard hag ul loredenn e te a Jim-Pir, bon, goulenn ganin gemenn ar traoù. Ha ur loredenn diwall amañ ker te dapoù lev wenn ha miem penaos lâret lev Faraon. Oui, oui, petra eo lev Faraon? Ur morpion. Ar boe Me a lâre deoc'h boe Brazil edan an Izelioù hein. Pas edan an Izelioù ket ils sont le mais edan ar fosfat oe ret dreiñ Bon. Alors, de, mais en ça, voe marset na ouian ket, mais. 5 000, 10 000 suard, ouian ket, e ket gouiet. Oa ni zebre e chuele aluminium, oa flastret ha diflastret, oa enfin... Oamp chomet, oant chomet dans un poardi. Chen kemer ur vag a vez gwelet d'enezenn Korsika. Bon. An abravet un dra bout Juliette, il arrive diañ hag ur vag get ur sav-heol hag ul luier ar un enezenn, oh oe brav, dispar. Bon. Int a-much sav-kalon int a-much quoi. Aze oa mari oa de alors boe div-vaen venant hag ivez de Bonifacio, tre-Irish diag un enezenn, ha ma chomeme e Ajaccio. En ur acheter kriv. Mara oe oe gortoz tout à fait sonk. Ma oe rachetet kriv oe sur oe. Bout je groy avec el piv. Met boe remerk oe tamm bolzennek er Ar ur mor, e tal ma rez selon hein. Hag aze 'm eus komañset vuiñ mais là tu comprends quoi. N'am boa ul letenant hag eus ket deomp tcheret. Kar e Breizh ma Jérémy tu as fait son. On donne disque de Tcheret. Ha peurpet hini voch e sorti me lâr de ça un dene de talchet de respect non. Hag ivez ni gleve a-vitin da noz, me ho lakaout da Gravagn, me ho lakaout da Gravagn. Gwell eo ma eo avec Kalavern Pivanor, gwell eo ma eo avec Kalavern Pivanor. Tu vas peut-être devant mais peut-être à l'ennui de ça des travaux quoi. Mais tu folle hein, folle-tre. Ur pioref non. Chez oa erruer de alors boe kemmet a rabet ganeomp a vez ma oa Frañsizion dija. Ba oa sacré kudenn. Ken e ouie oamp kampennet avec ober Brazil dorte. Komprenemp ket mui ra. Hag e che a-benn Un dich ne oa de en ur klas armement. Gouiet divont de feuzelien, ça, bon. Ha se deus lieutenant ça deus galvet André Prigent. Maintenant Plougonven, zu Geregital Monterlis. Ha ur lâre, ur de lâret garde à vous. An e goñ kreiz ur per, an e goñ netra. Yon da allet in taol dorn in e dal amañ sevanet. Yon da lâret deomp ir sevel in-dro, in deurel hag in taol dorn all. Ker reve per deus lâret deomp ar leur, yon droe manket a respet d'or un arab. Ganto, mais Pierre Pierre Batiwam, quoi. Ne lâran ket netra gav, hein. Spontus. Spontus eo tre ça. Alors ni Trevor e oa bet kousket, du tre ça zo ugent amañ peder eur. Alors da ziv eur da vitin, J'ai besoin de e breton, mais il leur branle-bas de combat. Alors, beus devenu t'avais bout disket get de liad sudart. Mais oa mi kousket in elvet ur staj hag hag ur rastel. Ha che ben moi depuis Trian, ouian chevet. Alors ne zichene d'orgaisa tu folle quoi. Keradurel, ben, depuis dire prison. Ha bez' eo venant an homme, venant a vro Usti, ur ma oe gwraet trev, ya doe lakaet drekev ar ninep. Un trekev, jetrev ma karet quoi. Les guêtres. Hag ur malier evit tichen eus kalier eus grogev venant en holl. Ya da faot benn ya ar an d'ar gai, ben, Setu war un bihanoc'h. Met int doe dre, hein. Int doe dre. Kredenniñ a ra ar gañv he doe dre a gas dek ha pevar-ugent en-dro. He doe dre enfin bon. Ha che etrese deus lakaet da rust, ir lakaet da rust. Neus krapet en-dro Kerfounab d'ur lein ha dichennet en-dro Kerfounab deuliad diouzh kêr, a vez gwelet e gêr. Mouchet kouk, krochet. Krapet en-dro ha dichennet Kerfounab get un deuliad sport. Deuliad sport. Achiv. Hag añsañ neuze, oer lemel deuliad sport, nuer beurbit, hag get pas gorgenn pompier, mais à peu près. E oen e taol strak un deur àrnomp e-pad unan tu marse un ya. Mais très folle quoi, très très spontus. Hein. Ah mais adar. Alors Riv eo daouarn, ma je crois na me ruiac'h. Traoù all oe, met ruiac'h re. Deuliad un tennater, ya un tirailleur eus un tennater. Un deuliad a oe enfin, ur rejimant a oe deuliad ispisial, a oe anvet rejimant colonial quoi. Bon. An Ibuena ur Lanvreg intabet en ma lakeri dre-mañ e vez war golf. Get ul lachtig derrière, ça ur garetcheli foañvet da jouret neuze. Met boe dev bleg ha teurgont d'ober e pep garetchell. Dev bleg ha 30. Ur gouriz tri metr a hirded ha 30 santimetr a ledanded. Peut-être je debriñ re o welet da houarn. Hag un tok e oe penaos lâret ur meni-chech. Un tok arabek. Hag e oe ket deux jours. Hag eo n'am boa piv minalenn amañ e ba oe oe arroue ur rejumant quoi. Hag oa mont a sav un a bep tu, el deus spontailh, e oan ur glut. Avait diskoign ur feuzelier, bon. Oan ket bet jamais skriver un trev-se, oan ket bet irvi ar ma gwraien, ma bout ma sargon tranquille. Que ça tapet. Voilà. Mais aner, Milordor, istuer ur en eus un coup de gorvagn spontus, hein. Hag emañ gwir gever bet ne lâran ket netra re surtout, hein. Na me wirioni. Setu. Ma lâran un traoù simplement, marse bezout dek vlesoù 've bet goulennet ganin lâret, bet ket bet lâret, bet ket bet gwraet. Met pa 'm eus skrivet un traoù, bon, deus diskarget long. Setu. Alors, bah, achiv amzer tri miz peut-être, e Bro-Kors, an eil dro da Varseilh, en-dro Santez-Martin, de otoz ur vag e vez goulennet d'an Algérie. Ha e oa mar Marcel Kebir. Ur vag oa gwraet a vez kas sev a loened, a devet. E riaz hag indan hag ur vag e oa torgomp he devet santimetr deur. Ar re oa klañv get un droug-mor a vez bet boutet aze. Oh, ma lâret, oui, ma lâret. Ha Plouemarie, partiet Plouemarie a vez goulennet er vag e Marseille. Boe lañ a dud ar ivez. Lañ a dud, mouezhet surtout. Ha peut-être em lakay keflusklerier ur vag de diret. Int deus sortiet bannielev ha neus mouchetev a ra an dud penaos lâret e oa la mousar hor tremenek da met da int deus ar sav e bon saludañ riparti quoi. Setu boe met da boe Ha sed oa ha treuzet mais ar vorgouenn fiskal. Ne oa ne oa zet benn de pelir gadouer le yen, oh, tout il gouske à l'intourisme. Ah, ça bouille bouille à façon à peu près, ah ouais, ouais, bon. Un dra bennak a ver Sarkov. Ha sed arrivet, bon, dir leur vitegn, ah bon, Tout à l'heure, Tourgondiria Jaoji à peu près avait voulu dire. Ha poa m'arrive diañ, ti garde arrive une bourrel, quoi. Ti gleve blaz saucisse. Ti bon, oa em laka kosti avec le devet de bas, oa enfin, ti wile en dal iuch al arnav e ker i vechir oe kouerour botev. E laka kouer bon. Mais ir beuderel, quoi. Alors, e Breizh, ur mouezhet lakaer ouifev ar oufenn, diañ in lakaer oufas. Tu irais? Ah mais jamais ce que Enfin, rentrer ma bebel penn, quoi. Which, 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 which tabet el genomp nei, nitra bon, a war, ni, ni vilou war ar leur. Alors, pa oe Chez ne oa en-dro d'un DIM aze, oa ket mui Martin, mais d'un DIM, bon. Hag aze neus gantañ tri bloaz di, bon, ça, ouian ket. Ha che... Che, bon, ya, boarvedi à peu près, chez ne galvet, alors dam e IM. Hag e Pierre Karsam Kreupel. Bon. Arru ma zro, arru ya, bon. Alors, on e rez d'ur boarvet rejimant tennater de Berrouailha. Bon, Berrouailha. E oa poar bien, ma voulait dire. Bon. Ha se n'eo pas teuet, gourrit da vo bet leugn à peu près o skorn bras, hein, quoi, il y avait un dud a sport. Ha se n'eo, bremañ e ouian e oa a-benn da rejti em, aze ne ouien ket tamm bet dibenn da ditra. Et bon, alors, oa mounet e parti à Alger, Blida, Medea ha Berrouagia. Ben neuze ne voe graet deja e, e tamen. Penaos treuzet kêr Alger, un iliziad Willem ne oa nemet penaos lâret moskeioù get tourioù añval tamach de de un iliziad zo ganeomp amañ quoi tamach da benn ya a-benn da niañ. Ha neuze atav mouezhet get o faseoù tuet ha dit quoi. Ha penaos kuitaet kêr Alger e oamp neus treuzet toulennoù ur chifañ. Ar toulennoù ur chifañ a zo Ouian ket penaos emañ deuet da benn an amzer-se a ober enteurier skleujet d'hor mani amzer quoi. Un doulenn d'un tu, un doulenn d'un tu all, ha mani foll e-kreiz, hag un emproz base a-var. Mais alors kamm-digamm, skosellek, bah sur le a-bouez quoi. Ha ne Poemp sortiet hag ur chifor, met brav-bras hein. Oh, na brevet! Na brevet eo vro. Poemp sortiet ha toulennev ur chifor, met lâr toulennev ker monsieur Giribet avait troign les gorges. Setu. Gave Duelan oe toulennev. Bon. Alors, penaos kuitaet toulennev ur chifor, oe m'arriv, e plenen ur mitidja. Ah ben ça, Ra an dud oe bamet quoi. E welet ur mekanik eo divent. Amañ emañ den ur duellañ tachenn da oe Poarjo oe deja e saket tachenn. Diañ oe poar trakteur lost-lost ha deus oe ket mui machenn wenn entier-teir quasiment quoi. Spontus. Ti a 108 ans pe benane. Emplegañ a-benn. Oh Alors resegn hag ur yetañ qualité, blead, enfin, rentre ha an douar-sav e teu a ver fellagañ. Ne oa nemet tachennoù patev du aze. Avec de vout trev mekanik moussa. Kalema penaos eo rar an traoù. Un tier dister eget douar dister, un tier pitav eget douar penvedec, netra ken. E splann-oe da welet. Tapet afer lenn an traoù-se, splann e oe dirak a-zeugad. Penaos paset penaos kuitailh ur mitidio hag eus ul lodenn pasabl hein. E oamp e oamp moaien dro d'ar manieu. Hag añsañ e wele ur fellañ e labourañ get un meni a l'air, ur broch koad gantañ, get ur peutz-houarn, avec ober un meni Ur meni ant a-bouez quoi. Pegañ er men, ur solier ugent centimetr en vil, hag ur blantenn dro ha neuze. Ha staget gantañ 'bo ur vioc'h, bet bet kontet ivez 'ta. Hag un azen, gete zo anvet ur brell. Azened bihan. Pep sujet int abet evit etrefset après komprenet demain perek evit Brazil Marsetchen. Ez oe da gompren. Boeri, un morle get ar gant hag ar un garvegadan. An itratchen. Bon, chez arrive, paset an mani Benchikao, ha dichenet a-benn de Berwagia, arrive diañ, bon, oe achiu a Perindet, Perinderer. Ha cheneg oa bon, paset noz dindan Gobanten, ha debret int tamatch, hag atav gortoz un aotreer. Hag a-fas ar neub oe da vitañ ne wele daou dra e skleudjernal. Boe un tailh bras-bras hag ul luier a voe diaoul. Meus goulennet get Stuart mais petra etre ça? Etre ça zo ur penitencier. Ra an dud re ar vez tapet dir Djebel, reboutet abar. Ni motu par ne ar lec'h. Bon. Oui, ou en let j'avais une torture etre sûr. Bon. Heureusement, je chemin ça, ouais, attends. Haché Bout dra arall, met e oa bravoc'h, bochañ bravoc'h etre-se oe petra zo ar vali tabach d'ur piled nevez vers le mat en Ilizieu de printemps Pask. Oui tabach un dra hag un tu ma vil-ennemi etre-se quoi. Ha me lâret a diañ. Ha 'yoa lâret etre-se zo mani ur chifañ. Oui, mais petra, petra ce que dire non, ça Un aer, ur manier zo aer peurpadus. Oh, bah, j'ai drôle. Mais comme il quand il tuem zirama, mais pas pour aer, tiens. Ah ben oui, oui. Oui. Mais ar l'heure, me kousket dans l'air, hein. Ah bon, très brave de, très brave de commence, quoi. Bon, on fait ça. Ur duellañ oa deus unet. Chennai, bon, de Vittel, Chennai, bon, alors, Rieux, compagnie d'appui. Peut-être être ça. Compagnie d'appui. Ma valise atav emañ dorn, Ma valise gouet a vez beajet eus va feson. Ti chouk arnezhi, ti zebr arnezhi. Echu kudenn ebet. Echu kudenn ebet. Allez, ha setu e krapet e petra en-dro en ur ar samm. Mani Benchikao edo ha oa da Djebel. Bremañ, changement buhez amañ. Très sérieux il commence. Ha ma julet ir panel, Malval. Malval e oe an dachenn. Malval, tre lârit da beleg din. Ma bro doe paset 18 miz aze. E Malval. Un eilvet a ma beurdir. Oe bet 18 miz e Malval. Ha setu dro marse 'ma un dani hag familh neuze. Eh Simon, tiens là ton chujol. Ar poent-mañ kêr, soal e oe ret reiñ ur gir anavet a vez pas en ur glud, ça oui, fait ça. Hag a-ziabenn e wele un tour a vez gouarn il avait lakaet soudarded purpet avait du lait puis a baser un trou quoi. Hag añzañ aboe raketañ Yari oa ur foyer, un dra a-feson. Aboe devoch-toch a vez ba lojeris quoi. Oa Julie gwreg poan planche neuze divrell ha mousa. C'est une meni plouz puis je petra oe. Enfin ur vouist da neuze voilà. Ha mousa e kousken. Hag Chiarru ur c'hapiten, monsieur on saludet hag ur all ganin. Amañ e vije saludet. Frevoc'h, digemer mat. Un angel legion oui. Un den a-feson. Hein. Oh, oh, sacré den. Revez me dulet atav. Ben lâre ben iner humanaoù duel ker yam d'ober embuscade. Oui, petra embuscade? Mais avec Juliette et Thomas, je pense un aroutain quoi. Yon foteron gouiet, penaos e tcherem. Ha yon chilevet de pep unan, yon laki trezem. Avec gouiet ma i tcheret, ma kleve Garetchel a lavre-dir e fretal venant d'un all. Ker miam entresa de noz e ra bochañ trouz. N'eus disket àr-lerc'h. Miam na entresa. Pe de pe de pe de didrouz un un trou hein. Ba miam entresa ti glev. Tu wil? Alors, yon boe netchi peura boe oa yoan de pelloc'h, bochañ pelloc'h, ha d'ur mat de voe lâret, yen deus ar lemeut sigaretev. E oen añpenn ur kilometr a zeu, marse dev, berje. Ni huilen tamm ar, ar sigaretev. Yon zis ket deump petra pa gobir. Setu. A bet tu E ar leur neus gouiet petra oe une opération, petra oe une embuscade, Richeville. Oamp ket bet pell e tiskeugn an traoù-se. E Mersin Erdi ar lec'h? Ya, Erdi Pennek. J'arrive chez d'ailleurs capitaine Juliette, Rieux, hein. Bon, ar oa vit partegezh de Ouetfodor. Ouetfodor, ah bon? Avait stage commando. Ah, le gros est déjà e Corse? Ah, pas mal, Moussané. Bon, bon, Moussané. Oh, mais alors, oui, alors, goulenn de gueral sergent oe pas tu vois, men ma Ouetfodor? Ah, ya, ya, casse meus en de dion, dion. Ah bon, et ben, peut-être, dans Toch de Orléans ville, ya, très bien, ça. Ha yon lâret din, ben, aze e oa get Légion. Oh, bon. Ma deus duel out atav kalfaloc'h, kaer penaos eo. Ha dam. Mais e-pad an amzer-se, bout skrivet ur ger, hein. Amzer ger, foh, tre, jamais duel. Tirbeurir lehir a Moussa, ki a boe ur vag mestr basse hag a gemere pouez en opération, a boe lehirier arrivé ir mis ar leur ma oe marv mop, par exemple. Setu. Avec diskoagn oe mat en trev, lehirier Bartelier kaver Pigos. A Moussa. Setu. Mi oa de Malval. Ar rest ar un den avait debagn ur gazerne. Ha me vili den itune, paotr itune a fas den, hein. Alors den, mais tu t'y avais den? Oh ya. La me di gask, oh oui, ya. Mais tu t'y l'endaul? Ya. Il a zeben, il a mis dans ses kawidra benek a zo voyant. Il a dit meniez peut raison là? Il y a de wet foda. Proche. Mais il t'a mis à gaz gardion avait oh, vraiment pas terrible en tout il va y voir là. Bon nuit A chez ouais. A giwig légion oui. Ensemble mais un très plan. T'as pris t'as pris Autrier, t'as pris mais un très plan. Là on va par exemple en ça ti basou dans greliange mais diwell pas gobir qu'à la vente petra qui a besoin besoin tenev duir quoi. A dural ou un tir blanc mais en ça il y aurait besoin besoin bon ça oui tu duir hein. Ça oui le oui nous Mais bon avertissez quoi. Erdi passet deg di benek Chari me me vil me apite ni ari itunet get ur gamion apite ve virig gwarn. Peut voir. Et ben il y avait avait du les clair. Ouais, peut zo. Bébé résultat. A remplace. Te gros radio. Bébé ou radio il y a Mayenne mi hein, quoi. Ah mais là il y a de gemir l'air en barbe. Bon, car sur elle kemi duer ma Hélène ou radio et ou était de rietan hein. A. Bon, bah, kemi me valise gouet indrou ami indrou de Malval. Hag un diarleur, neus kemiret ent un oulet neil. Alors, un oulet neil, zo un tachat, il y a même dolpé, meus gouillet ar l'air, me me voulait peut-être venir l'arrêt de non, il y a eu l'air passé. Il y a un nomade, ri bassé get stuadenev peut-on se canvalette avec Cassorline, avec à Paris même Cassarmanche. Sur elle, hein. Ah, ya. A che bouin embuscade do buranze, ker bouin dra benek serious bros hag hag un gampene get ur fel a gaet. Alors, payem den embuscade, ni bartelier, par exemple, avant ma mayam oa main, ni d'obir une embuscade de Nidal, ni d'obir un drou de bliuir. Avait pas bout de julette. Pas gouillet. Alors, pas arrivé ur chernos, ni ur chernos, avait tochta de tachade de li. A ganzan, il da tchere da baze kar. An avech un doare, mais même très oui. Hein. A djirebet, sur a nitra, nitra, nitra. Bon. A boué, i oa triugen da, divan en, di compagnonnaire. Neus um lakay ar durten a bep de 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 dur blenen a mouse quoi. A oe marsa marsa un amzir zo bet, i oe nouet disiet, i roar disiet, marsa no yann chap. Mais a boué sofaj, boué boué tameus pern, boué alfort, boué enfin kemi sorte boué trev avait chem tuet tranquille. Bon. A boué bon niveau me mis d'un tu diev get ral hag lieutenant oa d'un tu klai get pellet quoi, ar un durten ral. Ha che, bon, diger, uniger, Krenoz. Hag e rapiten doe de, ar dro de Grenoz de lâret mar char en ur post. Ah bon? Char ur post. Sumi trouz ur bet, sumi netra. Marsa un eri ar leur neus klevet tud itiret. A ouian petra, brek, emañ paset e-tal ur gompagnunezh all hag emañ dezhi a-dal d'un den-neuiñ. Emañ arrestet. En noz-we, en noz-dall. Ha int deus em lakaet da dennañ. Ha tennañ, ha tennañ, ha tennañ, ha tennañ betek... Souetañ d'or bihan Tresaker, un tenner zo un dra n'eus deus nemet trouz, evit echu netra. Met pa zo pemp dek tenn e zo unan hag a splann, a ti oa peogwir zo paseet dreist da benn. Tiez nav tenn ha n'eus splann ket, ha tiez unan gant golev hag a splann. Avec Juliette, emañ e tennañ quoi. Anezhi, un aotre oa paotr un tamm pa bouljal a vez netra, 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 pa bouljal. Chemin marse diveriañ amousañ, ouian ket. Un niver a a dennev gouli neus charet un diar, oa neus Juliette un diarleur ar plas, mais oa terrible quoi. Oa terrible perzh out tennet. Ha alors, e-pad an amzer-se, petra bas? Il a ben. Ti geur deus ouais, ça y est, virement, achiv un trev, hein. Ha tirañ ur film àr an enep. Ur film droit àr an enep. Teamwheel bet hag Pierrez Gwraig neuze ta bet gellet gober duel-mañ ça neuze enfin kalvar petra basin a-benn ti sujet da familh ti sujet tiez ti graet da vour marv etre azen quoi. Hag un diàr vintin ur golev-deiz ba neus dulet piaoué Ar revez pe'r neus gouiet àr-lerc'h e oen marse met dev gant. Ker bandennad e oen hag e cherre ar gant, collecteur de fonds vez banvet. A oe karg arme a vez oambrug. Oe karg a dud a vez oambrug. Ha che Papou Orange, ah ya, encore ivez lâret eus dirak zor eus ir Papou. Mir Papou. Papou Orange. Ne bout ket bet na rejimant na kompagnunezh na netra. Papou Soleil oe Roland, kompagnunezh oe Papou, CA compagnie d'appui, toch d'ar commandement quoi. Ha neus e oa anvet Papou Orange. Alors boe Papou Papou Keul, Papou Papou Ru, Papou Millet avait avait même régiment quoi. Alors recevet du Romain à Bapou Soleil, ha lâret war gouiet emañ oen oa paset. Alors marse un eriad àr l'eur, i remen arall lâre krapet un uvilañ maelet ker yam de gas en aviation. An aviation, an avion nev oa T6. Marse un ganin trev ça. Hag alors oa un dra fentus ker ne oa ar lagn ne wile lagn un avion nev. Ne wile oa ma fait un avion nev pas un danden. Ha he doe lâret dimp bout pell, pellañ posibl ker yen de daol bidonier a fet. Pierre am eus troet mui e bidonier a fet, emañ un napalm eo. Alors un napalm, petra eo? A zo dezhi er vro Amerika, a oe esañs skornet. Hag e flash-te hag hag e zigor an traoù quoi. Hein? Mais alors an d'al lein, an dulot a bidonier a fet dikuer. Foetal d'or boe boer skouez maniak amousa, get toulle un dent. Boe groe, mara, he doe tachade ave ave welet de dior. Mais spontus eo. Spontus. Mem ur me, mem ur vagn laosk. Mem ur vagn laosk. Ha ti wile lod disortay hag un toulev hag ur groev sen. El el ur feuchenn blead a voutez un tamm aber. Mem tre. E traign am eus c'est klop. Mais ah ben zo bet karget dre Moussin, daolev Moussin Dion. Hein. Met Juliette reléguait un hélicoptère. Il doit taolet un napalm hag un hélicoptère, mais ur fulad da sur tapet. Hag emañ voilà. Kuio hini bench. Ha neuze atav e ouned, e tired, e tired, e tired, ya, met boued dra all arrive ganeomp. N'am boa ket mui deur. Ur boued oa netra, met un deur a oa terribl. Oa ket de gomz hag warlene ur freilhet diaes-se. Oa trevrel d'ober. Bezuvedañ Barça Yann Bereg Yann de Jules din toull emañ dichet a-bar el doulenn am eus quoi. Alors oui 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 Marcel faire job bon Yann Ha Yann de la bezout Bezout dur, ouais, oui. Ya boued dur. Pas kement-se, met boued dur. Ha pe Jules stad un toull dur, na met ligas ha limouch àrnoñ. De deur brein, quoi. Bon, lakaet a-kosti, lanet ur bidon yev, taol kinin a-bar, ha netra tchen. Ar se tapout tapout mu elle riskle mu a cher ur livet bennak, quoi. Mais ur wouch de oa tawazañ. Ça peut être sellet un dent hag un toull dur, bouiz kornaj a-bar. Un den, puis une azen, puis une deveden, puis... Ouianchet. En tout cas, penaos eo kredenn a ran emañ disheñvel ma zivet ur duellañ dur war an douar. Ker amañ pe dud la Kervouen Garcia. Pa oa Kervouen Garcia. Pouez Kervouen Garcia a diad chom staget da lein hag a veg. Tu vois? Elle est chemu fort komz. Aze e oa Kervouen Garcia. Ha che, bon, neus achivet Pierre, Pierre ne voe groet kempennet une embuscade e oe treiñ de une opération quasiment. Setu. Al lies emañ bet Moussin. Lies vras emañ bet Moussin. Mais nann, nann, n'eus ket tennet, heureusement, a-du-rall, nann, nann, n'eus ket, diaoul en blesset get tamm Doue strimpet dibortele. Il tenait, quoi. Mais heureusement, mais, Pourrait bien tuer un niverusoc'h aveidom. Oh, bon, bon. Oh, ya. Oh, ya. Mes ur vro penaos lâret kaleret da lâret peseurt bro eo quoi. Tra ma oar betek bihan enfin a pe deus tamm d'ar Sahara emañ sioc'h-sioc'h quoi an traoù. Ne gavez nemet Un devedenn pennek givr traoù mousañ. Ne ouian ket mui penaos e lan bihan, met je james komprenet. Ker penaos lâret ur mestañ ivez, ouzier, zo ur mestañ, eus ouel peget d'ur mani a mousañ quoi. Un doulenn a glei, un doulenn a ziev, un doulenn àr-draoñ, bon. Breg emañ groeit an tier-se aze. Evit a voian de vous jardin quasiment, evit a voian bon deur oa ne ouian dimet. Alors pa arrivez in teir mestañ a Moussat, ti welet penaos polennez war ur plas, wir Julien quoi. Ha neuze E-kreiz ur peoc'h e oe ur ba glev, ur brasero ma karet kwa. Hag ur vandenn e vandenn Bouetañ venañ feunioù all a vez Ferdjernant a vez lagn un tamm. Ha Moussa anezhe, ben, dud-se oa tegobir marse dek kilometr avec ur huit ans quoi, en-dro. Tu vois? El an amzer paset gant an neuiñ ha pe gomzemp ur sonenn evel-oc'h ne lak ket glevet ur votez brek. Tu dal un tamm. Ti ket ur glev-se ker ganeti oe marv. Setu, which avait nitra ralwe, hein. Which avait lañs votez oe. Tu vois? Ben, dion em trev. Ne which tamm, which le mete, which nitra. Hag i peurpet du de venant hag ur mañ gwirieu, e oe el ur charneleu ganeomp anezhi. Oui, wir, petra vez bet lakaet ur charneleu ganeomp anezhi, chiwoc'h, get ar lin. Ben aze int lakaet ed. Pois chiche, lentilles, très très moussin quoi. Haricots, bocho haricots. Ben oui, anchi menien doulard. Peut oui chargane, c'est possible. Oui, ur vugale eo ridek a-dro d'un tier get enfin na dusket na nuer. Ur mestr basi amzer chouket d'ur un teil. Hag ben fin de ma fin de ma fin de ma yev, ma mat façon de lâret, mais bon, e oe chome chouket e-kreiz ur repir a Drandi. Kuit e oan anzañ ba a vitailh da noz quasiment quoi. A-benn lies a-walc'h ne gavemp ket den uvangerbet hein. E oant pelloc'h diouzh Peial. Met sellet peseurt buhez e oa an dud-se. Da noz e pase ur fellagor. A vez da vo argant, puis a vez da vo boued. Peotramant a vez lagn evel an pennek hag en doe komz eur re. Puis pa lâret, puis a faote. Mes ne arrive neuze da noz. Pas d'un dit. Alors, Boeri, ben, ben c'est où amzer e chañch penn de rar piaou en teil. Mi am un net. E bet trevet ar an douar, o ben, o tu mi boued, o tu mi netra, bon. Parce que tu feignes partout. Hein. Ben, dud set, ti wile, which... Oui, en etchene gobir nitra fall, quoi. Mais ur all basse el piar neus poem cochon, poem crâne, ne wile peut-être neus bivet e-pad ar Brésil, même très oui. Hein? Tapouer patrioted hag arrivé, petremañ un Amerikaned ha neus tapouer tapouer boched hag arrivé ar leur, puis pas oen iraok, puis même très, même très, même très. Bon, mais bouet, bouet très moussa, elle a un peu compris. Voyant de comprendre. Arriva min ur beuderal. Arriva min ur beuderal. Nitra de huilet. Nameit a vitegn a ze vout diger betek mitegn betek aer en noz. Pemp derez a tergont, devet derez, hanter an derez. A tchein nitra. A huiz, a huiz, a huiz. E on oa krepel get tiret get ur sac'h a ver boued. E restauration pi du pi ter, dormande. A vez pet amzer e partiem. An oe na tra hag oe hag re vad de malon, e restauration, oe tami bouteillon nio le oe abar. Ben il la goûte à moi ça. Oh, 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 oh. Très agacé bet Jean de long po. Oh là là, très ça bien. Ben ur bouteillon oe beilhañ matchou. Hag ir sa ba oe ir litra deur a wel d'ur beilhañ de pep tu hag a gouriz. Tapoue ar manche, tapoue ar munition, a lance ir a gauche tu entre ça ti n'em boe tre pouf, kemet ma faote An eus an il leke just wel de de drimelañ ar leur ma kerez quoi. In dachenn e lec'h ma oamp. Ni ankouae, ni charentcheuri amousa. Ker boe, boe tud hag hag ur mestailher a kosti hag ul labourer ganeomp. E m'ocupe hag un dañsennet hag alors tu dañsañ int oe boued ha deus int tape tenev hag gase gete avec bout le mat refait la gant. Ha Moussa e oa en fourch ar nivlezenn. E ne ouie bihan. Ne oa ket peuroc'h ke deus ket lâret mem tenev-se yen ar maj. Bon, ma yun gaset bon, marse doe mui d'an lenn pemp tenn ma gase gantañ, ouian Erruet un di 'm eus resevet ur rampenn ur remed a bapoù soleil hag a lâre ret eo founnañ bras distruj an douar. Ar an douar e oe tud pennvet deut deja a-wechall kwa. E oan en ur gêr. Boe marse dek teul, dek mestañ Moussav, Serpier, piempu, ne ouian ket, just. Hein. Boe ri a-feson, bon, war o distruj. Bon. Meus la galvet ur capitaine, deus de ben aotreel din. Alors, de diàr viten e oa ret partir. J'ai dailli un taol àrnañ. Met glav, met glav, met glav, mais je comprends quoi, glav. Alors ne n'em boa karget rentre, ur pierre kaon, ur mortier, je sais pas rentre ça, un mortier, enfin, hag ur penaos lâret Un diaze avait été, pep diaze boueze marse an 30 kilo e potegn, avait parole de terre blantennier douar, pe parteiller un tenn. A dural a chenei par krogennen glav e glav. A voe ret voe dump krepel ar mani. O santez eno. Trempe oamp betek e wil ur penn. Hag gamionneù e letche krepel. Ha deomp neuze e kas rentref-se quoi. Diaze diaze potegn hag e re un dro d'an kilo. Ur pierrier ur mortier ur anonnier va bien biemzek ha tri-ugent. Alors un mortier ra moussa hag un all ra moussa. Ha pa oamp arri war al lein, pa vez bet e piach oamp. Tous. Ha kroget da den, hein. Lâr oa deomp e oa karet er gêr. Un douar oa karet oa ket mui anezhi. Et alors gortoz e oa marse daou gilometr bennak, à peu près. Ne wele dud e vale dre repir. Alors, ne commence tennañ get n'anezhe get randon biemzek ha tri-ugent, ti wele toulle un obusier evit façon nord. Et on treuze à Moussin. Mais un teug gouiet ker un tier oa gwraet get prei quoi. Oa ket fañ, oa ket netra. Nemet prei. Nemet a pe de kroget da dennañ get ur mortier. Ça, oui, oui. Alors, bouet tud pi oa ket, pe den pe ne ouian, e ket lâret deoc'h, ne ouian ket. Mais avec amni, ne oa ket ne oa ket gouliet ur ger. C'est possible. C'est possible. Alors, ne boe de verrier repos sur la tête. Ne boe dra façon, neuil e malval. Ne boe service d'heure. El ma oa bet in toull, boe va ben hag ez hag el lain. A oa lakaet un tuyau, ur gorgenn, ha ne boe un douche. A oa un deuliad, voilà, ça dur a façon, hein. A boe dur. Mais oa dudet betek aze. Hag en turel, hag ur flangenn e oa une tour. Une tour gwart. A veze perpet poar den aber. Ha ni gemire pemenañ didrou, ni re peurereriañ gart. Peurereriañ. Ha ni chomit da ver avat. Avait eu gortoz de depuis tre din to war-lerc'h. Met Bouiri oui, e touriev tamm, e touriev a-moussa. Hag e vez bet bivet dre un hélicoptère. Il ne chomait a-bar savet benn marse pemp di. Ma e-kreiz netra, e-kreiz en emptu. Nemet ben, un neun avait buañ a Gorgenev. Souvent l'an ar manche, mais tu vois, ah ya. Hag atav tud galvet. Atav tud galvet. Met Juliette venant a vro Kors ya ganeomp dezhañ. Oh, t'es là, arrivé. Ouais, je suis là. Ouais, ouais, non, hein. Mais faudra que je secours ganin kas me venant me valiser. Oh, pas, pas en main. En main, tu vois, je salue donne de Chaville. Hein. Puis il a rapité, il a du hasard ça ni trop de Là, en main, en main, vous me tut, tut, pour que l'on est. Ah, ben, je viens peut-être moi d'ailleurs là. A ganer, oui, en fait, Tor, sergent Tor. Neus bet je repose, bon, les, je même ir bon, on irait déborder, à peu près. Au foyer, oui, bon, boisson au foyer. Mais là, oui, tu vois, tu me foutais, quel un peu travail rue, quoi. Pouvez il prend en mat dion, foute guerre, oui. Advienne que pourra. Hag ben, ni passé de ça, il gâche la dour ça avec, avec quoi. Hag a neus, neus krapet ir une opération, mais boué, on s'est bien pu un régiment à Drodormani, quoi. Boué, boué, tut, mais... Hag i oamp kuet ar in dra drol. Un hospital i dan dor. Ven laret ur Brésil oe kampenet a oe duersou. Un hospital, enfin pas un hospital al hein, mais boe pien puar sal vian, boe a pasou en abar a tchenpel ki a boe gouet fresk ar place. Tu vois? Voyez de bon. Bon, peut-être peut-être zo di gouet, ben pien puar grenade à bar qui m'a un quoi. Mais bon, il crée, war il crée une emptu, hein, une, une doulen gour, comme ça. Tu vois? De jau, ar wir sene. I oa met d'ur gir. I oa, i oa met tunet de, de, de Malval. E pa, i dra al war, me régiment. Un, un tenater, neus groe une opération nev hag un embuscade, nameit ir warnadev en vet 0-0. A oe merchet i ru, linennet i ru, ar ur artenev. A ven laret, il ar maiem, ne jaujest karvit, na den, na lon. Rar Pierre Voulger, oe da zichen. Alors, bo ri eus a vere, ker tenerion a feson. En doe ve bereide bo dipiter karabine US, ve ban ri de klevet konz tout ça. Oe tre resis bras. Alors, a ziabel avait ne denir duelan, quoi. Peut-être ben, par US en zat, il voulait rochon degvle, une egvle, oui, warnit de vet. Bon, ça y est. Koutan oen dut, Un esa purpet carré 0-0, carré 0-0. Oh, mais alors, oui, tu gant un enfer. Hag e versa, e oa mi arri, e oa mi... Mais noz oe, ne boe, ne boe groe une opération hag une embuscade ar dran. E tu e tuta de warnat. Hag ar l'air, en eus krapet ir gamion eo. An e wenet de, avait wenet ur gir. Pour am en tiren Marseille, e oen mi rap, i jeep rapiten, an eus klevet inten, neus klevet notion sans tête, ker un auto de saluet get ur min. Bon, neus besouri de bebonur dion, hein. Beso venant direct zor, sum denet à peu près mat. Ha e oer get petra oe gwraet ur bomb pe ur min, get gouloù boest ha ma filiev a lakaen e ma fost. Din eus karier hag gouarner ur voest. Get traoù-se e ren rar eo boest metalik gwraet gant mental. E kemit boest oe int a int a ur min. Ah, setu digarvet ur jeep. Bon, divonter ur poch radio. Ya, met selaou deoc'h, oar. Ma foch de radio a boueze 13 kilo. Hag ur pil oc'hpenn 3 kilo. Ma 'm boa mem trevaver all a 18 kilo oc'hpenn ar maen evit da noz. Gustet 'oan war re neuze. Poe saliet ur jeep ma oe kavet hein. Ne ket pas, ne oa ket kavet unan met neuze omp dispartiet e kemer ma fost a oa da rev ur gamion kar ret oa din sevel penaos un antenn. Ma 'm eus ur jeep eo Ha neuze Setu an dro e partei kemeret an hent ha neuze en dro welet. Hag en ur gambr-drouienn hag ur pist ku'et en embuscade. Sur Hag ur gamion en deus penn derevet en Doulenn. Bon. Ha 'meus el ma oan e lost ur gamion, 'meus soliet me, ur post an asan kollet ma montr. Bout ket kollet an metres. Bon. Ha pa deus arrest ur gamion, e oa ar lagn flastret-tre. Ur letenant oe en a-raok oe marv, ur chartour oe marv, drailhet. Ha dever all a-ziàr-draoñ oe kuiet àr un hent e memes trev. Ha ma julet eo re troet e teurvas ha moussan hag hag ur gamion. 'M eus kroget e rann-Jersiel ha 'm eus tennet àrne hag e oa un bleunier oe. Echu bet netra. Da gortoz ma parti gamion en-dro tevel. Hag ar leur eo zo dezouet an tir mat mem. Bon, petra 'voe dra d'ober 'oe war kas ur men da Papou Soleil. Evel lâret e oe tud vat. Alors ur c'hapiten a gomze gantañ ha eñ da lâret bon ben mar lakaat ur orvev en ur gamion arall ça oas d'Alger. Mais oui marse Pierre Birmitain, emañ Pierre Courjouet hein, marse ar penn. Añser ma labour spontusañ 'm eus gellet ober hag em eus graet sekouret ober. N'eus serret ur orvev, n'eus int lakaet er gamion, ur beurcher eo e-kreiz, n'eus lakaet dev a bep tu, ha n'eus ket miret hent Alger. Met e oamp e Gzar Bokari. Etre e rejti hag hag ur vro. Enfin, ar leur ne arriv Djelfa hag eus ur Sahara. Ha neuze int karget hag ur gompagnunezh arall da kas ur jeep dirakzomp ha neuze tri bord kamion a vez en Alpine, bon, je sais pas très l'arrive. Ha ne youne ket ur poar-korf-se e-dan troiñ. Oen aze e-dan ur gamion, e kastaol ur gamion e oen. A vez oen betek Alger. Met ret oe gobir en deviañ hent. Get tu varv. Drailhet e lod anezhe. Ha neuze alors ha pa deu ar un dro da greskiñ po un heol da rivañ. Ti 'vile ur orvev-se. O begañ toujours, o doullgadiñ toujours, o serriñ en-dro, ha neuze faotre merc'h hein. C'est spontus, hein. Spontus. Poan me arrive Alger, e oe ur chech d'ar gortoz. Direct pep chech ur gardouerech. Gant tammi treuzpennek àrnañ. Gemin an lev, Légion d'honneur, combattant, a ouian ket petra oa. L'envie dans le. An eus lakaet o chech, serret àrne. Ha pa ankouaat da lakaat plak a vache. Ar plak a vache e voe reiñ dezhañ pa erruas en arme. Alors, ret oe div antiregn. Hag un antir e vez bet poent biñset pe poent tachet àr ar chech. Hag un antir all e voe lakaet papirioù en marv. Avec une famille. Puis d'un armée, nous en Mais sa plaque à vache, oui, oui, numéro, oui, un, oui, rien de voilà. Avec gouillé, puis oui, il recherche. Neus klozet chejev, cheret mat. Ha hi zo bet daou pe tri zoare get trompet, Clairon avec e oare kanenn rival. Ha neuze Marseillaise, oa hag e jaoj. Ha cheneiñ dro partiet d'ur Djebel. Avec l'arc metral Marseille. Setu. Mais a-benn neuze déjà diouiet dre dre ur post, e oant trev e treiñ d'un tu mat de e Evian. E oa déjà e kavit un arrangement, e oa Ha cheneiñ partiet une opération war e Ha d'un naontek a viz Meur, Tchenpell, pas passerit, oui. En eus meus recevet ur men, lâret cessez-le-feu. Toutes les opérations sont arrêtées. Krechti, just. Oh, oh là là là. Neus tennet, met tennet, met tennet. Rare munition est passet. Tout, jamais ce que Hag anzav madame neuze inour etresañ e arru e kêr hein, larda e foyer da chaîne bordé war ma Mais peu vivez a moussa tir bordé mais maréchet d'orchemantrev mais avait champ marta skaragn adre enfin moussa avait mis mais monsieur Groical. A diàr leur vitegn rapitein kouta bremañ ouian ket petra vo bremañ e man e vamp kaset petra ram. Ha d'an ernoz n'eus gouiet. Da chom pell repos. Pa vo soleil. Ha war vitegn emañ mar tor parteuil aveit Alger. Ah bon, en-dro? Ah, se ne oa net d'Alger. Ouian ket pe kompagnonner, pemp uiar. Ha bouetud, lada, ha camion. Arrivé Alger, un dra kentañ oa n'em boa e oa digemeret dre tan ur un doucette, ur mitalierez vras quoi. Oui, avait surtout kavet ar charriev. Voilà. E-kreiz e rondenn, oui. A bouez jardin juste à côté. Neus saluet hag ur jeep founnoc'h. A oa àr-dreñv peulier magn. Ur re en ur re nour zarlennour avait ur park-se quoi. Mais Willem ket hag humanité tenev neuze, netra. Hag ul boe daou légionnaire aze get ur char divent, oh, santez eno. Ha il aurait ne ui la gimenita tre. Bon. E oe ur gaban ur gabanenn oe anval tamaj d'or Pierre Vegroy jardrenier dremañ quoi. Hag i oa get ur char, j'étais né. Hien deus fardet àrnañ, ur flachtet, achiu an tenneù. Arrostet an tenneù. An endro onet betek tachenn sport Maison Carrée. Enfin, unan eo hag ur artir el Babelouet, el bon, ur artir a Alger. Acheneiñ arriv du-hont. Bon, kapennet int, sur e oa min dañ penaos lâret un deurgailhev a vez krepel d'un tribune. Mais fiskal. Ne oa ket e oamp siar nit fiskal. Mais petra oamp deuet d'ober amañ? D'an noz, ur mineral, pa pousse soleil atav, Opération Ikir. Maintien de l'ordre. Ah ya, un petit fresilañ, e oa maintien de l'ordre. Bon, un groei ne sunu parteiet. Alors, dev din tu, dev din tural, ha neus a moussa ar bouillant peranklat. Ha n'eus founañ komprenet ma faoteremp sortiñ biv hag un tach-añsañ e oe ret dimp unan hon a-raok hag un all àr-jul. Kar tennet vez bet àrnañ peurpet int a gagn dre an ardrañ. Hag mod-se e tigere àr-jul. Ha te wele pe a base. Ha kemit tra voulje, suliaer pe fenech e pe un nour, brav, allez hop, bouiañ petra oa avat. Met ti, anzav e tiwe petra an holl. T'as bet Bon, hag etre deus paeet betek ba Erdi, devze, ya, Erdi, ma, oh ya, ya, Erdi tranquille. Ha ne groai anzañ neus un OAS en doe kemeret naer. Ker in o fenn ivez ur poar jeneral anavetañ hag un Aljerai. E oe Salan, Jouo, Chal ha Zeller. Setu int. Rezañ a rae un aotre nesañ d'un arme. A-enep d'un arme gwir. A-enep d'un arme a Vro-Gall. Ouiech mui Pierre Batiwest na piv Chilev. Hein. Hag ivez d'em lakaat àr droed, bon un FLN a oa deja kriv pasant, met un ALN hag a faote da vout penaos lâret enfin mestr ar vro quoi. Oui, je me plus Alors j'ai un trevsa oa ne oa bet diraok Babelouet. Alors, oa un Iran penaos lâret ul lejion oa get ur charriev. A dorzh a mousa, a fas a un teir a Ostañj, piv ar Ostañj. Ha yen parti hag ir penn, hag denet. Tu vois, doucette a zo tchen boleie elle me meut à peu près, hein. Hag pas hag neuze ur peurvasonad hag un HLM. Alors tu veux un HLM, change penn. Ar-draoñ pe ar-dreñv. Jamais ce que mettrait. Marse oa tu d'abord, marse ne ouian ket. Ne ouian ket. Puis tu chemais bamet de sellet quoi, possible. Va munir bet foll amañ puis petra. Matrese e oa war netra. J'ai un bien un nuer an ugent a viz meur. Toch de Servlet tri-ugent. Chen pell. Un nuer an ugent. J'en ai kaset de Greiz-Kêr. Plasenn ar gouarnamant, straed Isli, enfin me rapid an traoù. Penaos Durgay Bugeaud, Kerdion, un interieur pras oa a-rez get ur mor hag ar leur oa ur mani. A vez gwelet hag un tachad dindan oa kemer un Durgay. Voilà. Hag an aer oa anvet Un torgailh Bujo. Chennai oa arri amzer, ha 'neus lâret n'eus pas zo lâret deomp em lakaat a-dorzh hag straed eo. Àr-dreñv ur penaos lâret chevaux de frise. Penaos eo? Ha kork ar vuiañ. Bon, mais la route c'est d'arriver Patrick. Mais bi gave bravet nan, oan bet kavet, mais bon. Pa, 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 pa. Bon, allez. Note de guerre. Mercherie, mais merci bien. En neus neus bah, wer un dro de ziwer, d'an à peu près. Ha setu peogwir manifestadeg divent hag ur patev du. Un oarez. A venn lâret soudarded, a venn lâret politikerion, a venn lâret ri vestri ar un Algérie quasiment quoi. Setu. A-enep de Bro-Frañs, kêr oudani oe laboure, avete. Familh Mitterrand, etc., etc. Ha chez... Bon, chez Ney, ouais, mais... Peut-être petra on deuit d'ober amañ Un aotre, oui, arrest ur vanifestadeg. Ha netra ken. Arrest un manifestadeg. Anez doe dret bas. Alors tre ça, un aotre se hag un armée officielle. Bon. Alors, glevet chemu ma fost, get un trouz oe, un hélicoptère evit treiñ a-dreuz deomp, un tenner war un HLM. Ha neuze 'meus kavet un toull e penn an torgailh aze, 'meus chouket a-barr ha aze e tirin-tre. Bon. Hag hini an taol, che komañs un tennev. Che kroget un tennev. Anezhi ur mitrailherezed en em boe e oa anvet AA-52. Hag e oe trev hag Ti daou levr dri gete hein. Ha chiñ lakaet da dennañ, da dennañ, da dennañ, da dennañ. E-pad ur eur marse. Pas à peine. Ur eur Ha me a dramm me feul simant. Anezhi oe a-dal da deuñ naturel hag nen doe un dra bennak hag Hag a denne a-feson hein. Un tamm eus simant e sailh a bep tu ma moch. An doe gwraet quasiment un delwenn ganin. Neun am buhez a dit me larda tre ça spontus. Hein. Me suis mis tapet un tamm me, me fortelet quoi, nitra, nitra, nitra. Bon, ar un teneu. An neuze oa sellet petra oa paset. Straed plas ur post vras a oa goleiñ ar gourvev-mañ. Mouezhet, bugale, gwazed, ur gwer ivez aet d'an trottoir ameus gant tenner gantañ gete. Pa desin kontet ivez poareujen lâret ha kañv dezhañ gwallgaset. Setu ul lif a zo sortiet da chacal zo sortiet ag an Algérie, kar n'eus int drailhoc'h. Ha ma miz savet kaset ganin. Emañ o añv a-barh. Hag e-penn etreze ur vistr e oe Papou Soleil e oe goubar. Neuze 'm eus gouiet e oan. Ur romant oe poupañ. Bo ur apiten techer, ur apiten gilet, an erweneinei, ul letenant Ouchen ha Saint-Gall-de-Pons. Ker Saint-Gall-de-Pons oe oe deuet da gemer lec'h un hini oe flastret er gamion, em eus lâret tuchant, vae. Oe vae. Hag eus d'ur gêr, poar diàr-leur a vez dimiañ. Un anv-ti dezhañ. Un dra deus merc'hed ur muiañ marse aze. Emañ Juliette ur un alezonnour koar. E vale get un tammig c'hwezh a doe gwraet gant petra e ru staget ur tamm bac'h hag hag e veneudje pep korf. Setu. Ur veneudjer ur vev mousa ar plas. Ba setu Pierre am eus da lâret deoc'h. Deuriñ eo a-feson. Met traoù-se zo traoù bivet. Meus karg al livreù skrivet dre ur tud a vechir, ur bochad. Mes rezan e zo bet dion a vez debret arabed ha nitrogen. Nitrogen. Stad Frañs doe raison Marcel Lauret oa ur Brezilouer. Mais pas ur Brezilouer mais pas ur all. Setu. Thierry Musk un tirailleur ya un tennaterier tennaterion tennaterion digarez. Mais bon j'en sais pas me dire qu'une armée que je trouve ça effrayant. Mais Bouiri, Bouedev, doe gwraet er Brazil bet un eilvet Brazil bet. Ya. Bouerer all doe gwraet en Indochine. Bouerer all oe bet e, e Moyen-Orient. Un antiranum oe musulmaned. Enfin, musulmaned. Arabed. Un musulman oe chomet da teurzel ur foyer oe gwerzoù. Setu. An ouian ket, just peogwir a dud galvet zo bet lâret, mes 5020 Bezour ar 2030 e gredan mare n'ouian ket. Gredan ket netra. N'ouian ket. N'ouian ket. Me gomz hag ur galvet, a gomzan ket hag ur re a vechir, malheureusement ma vechir. Setu. Mes ya, boa met ur vro diamen, ur vro dishañval-tre d'un anezhi quoi. 'Meus bivet nozioù Bregont du-hont. Eo petra eo Bregont? Eus warnañ me emdurun. Vo ket mui du local dezhañ. Mais aze oa dra an noz met 'ta bet chañchet spelier war plas quoi. Kement ma splane. An nozioù mousa oa tranquille. Ti ouie oa ket netra ar voulj. An eil ne sortie ket. Ur sirocco arrive get an Purvé santez eno. Hag e lane hag e lane kemitoul oe deut jour bicharet. Ah, j'adore. Me julet ur ur penaos ma ur leur galleg, ur galleg, ur remorque. Oe staget ur rev ur GMC. Oe karget, hein. Ur remorque ur div dunel. Ni tule drezañ ur ar samm e oa un eur labousa. O chemunañ ar an douar quoi. Get get un anvioù pasit ar camion. Jamais ket C'est tapoué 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 en tapoué tapoué sep il pot du semi il a ziskoar ni pot erdi il a douleur freuil Jamais ket Ha petra, an dud-se, en doe loened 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 Dieu, en doe ket deur, ne oa ket boued a vez loened, ne oa ket boued a vez teilhet, ne oa ket... E el ma tost e kosti Blida amañ. Riez eo hag ur hag un doare wir oe ret dezhe paeañ un taol-sev àr un devet, àr ur yer, a vez goulennet werenn de de gêr quoi. A vez goulennet de gêr. Betek paeañ un taol-sev. Hag ur pad du base get ur gamion evit bet sellet petra oe aver. Ur vioc'h. Ur vioc'h an nitrogen. Ah ya ya. Ma cheminitra d'or an du-se. Din a ziwenne ouzh rev. Mes ni, ni zo dezhi atav e peogn hein. Ur chabani 'doe lâret din ha peogwir vezañ e chom just e-tal deomp e Malval aze. Ha 'doe lâret din vous avez cru gagner la guerre mais n'est pas fini. Ben ma attends. Ma attends emañ Brazil. Bon, ni a rejto amañ. Oh. Bon, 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 bon. Machine rebet. Sujet e tudoral. Hag ur viar eo a vez ur vro. Lequel an dud de Gervegn a meus ar leur Pierre de Bivet. Ur viar. Hag a vez an dud emañ ewen tud ivrognet. E brek. An de chance kompren. Bah, je tue. Ah, ya, ma tiens. Ah. Je tue Pierre petit recevet e e get ul leir avait parti puis avait venu d'Algérie. Voilà. Alors, gantos penaos penaos met da jouret. Cet ouvrage a été rédigé pour vous qui partez en Algérie. Il se propose de mieux faire connaître ce pays où vous allez servir pendant de nombreux mois et où vous devez contribuer par votre présence et par votre action à resserrer les liens fraternels qui unissent la métropole et l'Algérie depuis 1830. Un meurer. Na boe ket miret de... Hein? Oh, yeah, yeah, mais... En le lisant, vous comprendrez mieux l'Algérie. C'est en la quittant surtout qu'on a compris. Ses habitants, leurs mœurs et leur mentalité. Plus tard, lorsque vous serez revenu à la vie civile, il vous aidera à porter sur les événements d'Algérie le jugement objectif que vous aurez retiré de votre expérience. Je tue mon jugement objectif. Mais me, me meus en peine que mettre de l'arrêt. Hein. De je livret où était écrit une encyclopédie. Mais n'a met ur veurioni. Hein. Dres met douilh ar minour. De je nitra. Je connerie bat il livre. Et Pierre me scrive. Hag ar Pierre me lâret. Voilà. Mi, ben, Virgin mis à peu près. Ya, Virgin mis. Tiens, mais ça, oui, rabat, oui, tu m'y en faire à Sudarnet. À Duran, mais peut dépasser de un envelé, même pas dire. Tu te rends compte? Tiens, je tue même Brésil. Je tue. Proche de vous, Mbanet. Mais vous, tu crois que je voulais dans ce truc, ça. Combien de temps tu es resté en Algérie? 20, une vingtaine, 20 mois à peu près. Mais ri deus Marcel deus war bet mi an mizer, emañ ri zo bet adgalvet eo. Me lâret doc'h tuchant, he doe achiv buhez Sudad, ur blez àr-lerc'h e oa adgalvet a vez gwelet en-dro, met e oa dimiet, e oa bet jale. Pa 'm eus klevet an diour lâret an arme ya da lakaat d'ober Un aotre e Pariz, 'meus lâret da ma mouezh, je possible. Ouian ket petra eo an arme evit ober an aotre. Ouian ket. Me 'ouian mui petra eo. Peogwir lez ur bern church ar ruier e Chaville. Mes bez zo dek pe pemzek vloaz zo, bet ket bet komzet ag an traoù-se, ma ma gwreg. Bet ket bet gwreg. Mes bremañ, ma lâr ket an œil, an œil nouioù, d'ailleurs. Hein? Ya, met an tir je jette. E-pad tamm amzer. Piazzoù, an dud je peux komprenet peogwir 'm eus lennet tuchant. Bon, je... Mes o familh 'deus gouiet o ampren, an eil 'deus selaouet doc'hte. Marse ne vez den ket e komz. Me oa 'deus ket gwerz evit komzañ. Ma feson da gomz 'voe kroget dre ur sonenn. Mes a-du-rall 'deus ket bet kompren anezhe, lakaet int bet ganeomp. He deus un taol d'un ivañj. Alors pe Brésil mañ bet traoù. Rarement quasiment vez an anvet prizonerion. Bon, neuze beus lod anezhe oa dezhe d'ur gir an tir jejep. Alors pe Brésil, emañ el-se. Hein. Alors pe Brésil. Ah, ya che. Et ça, c'est la génération dorée qui a honteusement profité des Trente Glorieuses. Voilà, tout à fait. Bah oui, oui. Ouais. Ah oui. Là, tu Ouais. Tu irais. Tu irais. Alors, tu vois, ma wale in ouragn ur banne-yil, hein. Mais ma devez ober labour moussa. Ah bah, bah ur djeñ, bah, ur blead, Blardor, e plenen, e plene mitidiañ, ça, mais pff, o tachenn bedel moussa e France. Eh, an amzer-se déjà ur gamion nev eo de boembedoù gwarn. Ur gamion nev oe eo d'ar Sahara, de gar petrol. Me me sort evit an En plegañ me fed. Boe quasiment un teurgailh avec Crepelin à ber. Très divent, très divent. Met eus oa bet e dra all. Me me bon, gant lâret ur seurt. Eus klevet komz ar Reagan? Eh ben meus klas ez out bet kaset du-hont. Da cher en ur louchterei. Da bombe atomique. Pegement zo bet war? T'as pour labour de gorvi-venant. Lasket Hag an echu lâret eo dañjerus. Anzav eo bet tost da welet. Ah oui, ça n'est. Oh. Oh, bah,